Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Sayyiduna al-Imam Qutbul Irsyad wa Ghautsul Ibad wal Bilad, Sayyiduna al-Habib Abdullah ibnu Alawi al-Haddad, rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumih wa bi asrarih fid din wad dunya wal akhirah. Al-haditsus sabi'u, hadis yang ketujuh. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu aidan, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Abi Dzar, an Abi Dzarrin radhiyallahu anhu aidan, daripada Abi Dzar radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, fima yarwihi an rabbih azza wa jalla annahu qal, pada sesuatu yang meriwayatkan Nabi akan itu sesuatu dari Tuhan azza wa jalla. Annahu qala, bahwasanya Allah berfirman, "Ya ibadi, hai hamba-hambaku, inni haramtu zulma ala nafsi, sesungguhnya aku telah mengharamkan kezaliman atas diriku." Padahal aku Tuhan, ujar Allah Ta'ala, zalim kuharamkan saurang atas zatku. Amun urang kadada nang kawa mencegah Tuhan, apa nang dikahandaki Tuhan, apa nang diinginkan Tuhan, nang lain kada wani apa-apa, kada kawa baapa-apa. Tapi kalau Tuhan sendiri nang bakahandak, nah, "Wa ja'altuhu bainakum muharrama," dan aku jadikan zalim itu antara kalian diharamkan. "Fala tazalamu," maka janganlah saling menzalim kalian, baik pada harta maupun pada pribadi. Kita manguya urang, menjelik-jelikakan urang, termasuk zalim kepada urang tersebut. Nah, kada bulih nitu. Kita maambil harta urang, zalim pada harta. Haram. Dan kaina kita hari kiamat dituntutnya nitu untuk dikembalikan. Bukan dengan barang, tapi dengan pahala amal. Bila pahala amal habis, kaina kaya apa? Dosa-dosa urang nang kita zalim itu nang disandangkan kepada kita. "Ya ibadi, hai hamba-hambaku, kullukum dhallun, seluruh kalian itu sesat, illa man hadaituhu, kecuali orang nang aku beri petunjuk akan dia. Fastahduni, maka mintalah petunjuk kalian akan aku. Ahdikum, pasti aku beri petunjuk kalian." Jangankan Allah, manusia haja kalau terus kita minta, akhirnya manusia kan luluh jua. Nah, apalagi Allah, kalau kita terus meminta kepada Allah, pasti Allah akan beri. Karena itu, baik diamalkan ihdinas siratal mustaqim itu di sujud terakhir setiap sembahyang. Ihdinas siratal mustaqim, karena itu doa minta petunjuk nang diajarkan langsung oleh Allah Ta'ala. Berapa kali membaca? Tujuh kali, ujar Guru Sekumpul. Ini Guru Sekumpul madahi ihdinas siratal mustaqim tujuh kali. Sujud terakhir setiap sembahyang. Dan ujar guru, bila kita maamalakan nang itu istiqamah, kaina itu akan, apa buahnya? Allah akan memberikan kasyaf. Allah akan memberikan kasyaf kepada kita kalau kita istiqamah mengamalkan ihdinas siratal mustaqim di sujud terakhir setiap sembahyang nitu. Ya ibadi, hai hamba-hambaku, kullukum ja'i'un, barataan kalian tu lapar, illa man at'amtuhu, kecuali orang yang aku beri makani akan dia. Fastat'imuni, maka mintalah makan kalian akan aku. Ut'imkum, niscaya aku beri makan kalian. Ya ibadi, hai hamba-hambaku, kullukum arin, barataan kalian tu telanjang, lahir dalam keadaan telanjang. Ayo. Illa man kasautuhu, kecuali orang nang aku beri pakaiani akan dia. Karena hakikatnya Allah nang beri pakaiani kita ni, nang menyiapakan segala-galanya sagan kita. Pakaian ini dari napa? Dari banang. Banang dari napa? Dari kapas. Kapas dari pohon, pohonnya. Nah, nang maulah pohon kapas tu siapa? Nang marawatakan pohon kapas tu siapa sehingga jadi benang? Ayo. Kada nang semudah nang bayangan kita pang. Nah, kita ni handak nukar baju ada baju jadi. Ya kalo, handak nang menjahit baju ada nang hakun menjahitakan. Tapi nang sebelum-sebelumnya itu, nah, berapa puluh tangan dahulu hanyar sampai ke kita nikmat-nikmat nitu, baik makanan, baik pakaian. Nah, jadi artinya amun kita hakun memandang nikmat-nikmat Tuhan itu, jalan sagan lupa kepada Tuhan tu kadada sebenarnya. Makanan nang kita makan dari Allah, pakaian nang kita pakai dari Allah. Kan, napa? Petunjuk sagan kita menggawi ini, menggawi itu dari Allah. Di mana jalannya lupa sebenarnya nitu? Cuma itu deh. Allah tu sangat nampak di alam semesta. Karena alam tu artinya tanda. Kanapa mati tanda? Tanda menunjukakan adanya Allah. Alam tu tanda, alam tu bahasa Arab artinya tanda. Tanda nang menunjukakan adanya Allah. Tanda nang menunjukakan bahwa Allah tu kudrat, maha kuasa, maha iradat, bakahandak. Ayo. Melihat urang-urang nang hidup, nampak Allah nang maha muhyi, menghidupkan. Melihat urang nang mati, nampak Allah nang mumit, maha mematikan. Melihat urang sugih, nampak Allah yang bangaran mughni, maha mengkayakan. Ayo. Melihat urang kafir, nampak Allah maha kahar, maha memaksa. Urang kafir tu, urang maksiat tu kahar Allah, nampak di situ. Allah maha memaksa. Dan anehnya, kalau Allah memaksakan kehendaknya nitu, pasti terjadi tuh. Pasti terjadi. Lah, tapi nang manggawi itu senang. Urang kafir tuh, tu Allah maha memaksakan kehendaknya sehingga kafir, sehingga inya kada menyembah Allah, kada beiman ke Allah Ta'ala. Tu kahar Allah situ, kahar Allah. Urang-urang kafir tu caka tahu inya dicipta jadi kafir, cagaran masuk neraka, ayo, beruntak inya. Tapi karena Allah maha kahar, maha memaksa, nang kahandaknya tu selalu terjadi, urang kafir tu bahkan dengan bangga, senang dengan kekafirannya, bangga dengan kekafirannya. Itu. Urang nang maksiat bangga dengan maksiatnya. Urang nang maksiat gembira dengan maksiatnya. Dipadahi neraka, tawaakannya neraka. Kam masuk neraka, kada jua aku masuk neraka, kada apa-apa jua aku masuk neraka jinya. Banyak haja kawan di situ. Nah. Jadi itulah kahar Allah sebenarnya. Kahar Allah maha memaksa. Nah. Tapi sekali lagi ya, kalau Allah memaksakan kehendaknya, nang dipaksa itu senang, gembira. Ya ibadi, hai hamba-hambaku, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Sesungguhnya kalian melakukan kesalahan bil-laili wan-nahar, di waktu malam dan siang. Wa ana aghfirudz dzunuba jami'a, aku maampuni dosa barataan. Untungnya kita beisi Tuhan nang mana ketika kita melakukan kesalahan, menggawi dosa, Tuhan sudah berjanji, aku, jar Tuhan, maampuni dosa-dosa barataan. Fastaghfiruni, maka mintalah ampun oleh kalian akan aku. Aghfir lakum, nistaya aku ampuni bagi kalian. Ya ibadi, hai hamba-hambaku, innakum, sesungguhnya kalian, lan tablughu dhurri, kada akan mencapai dhurri, akan mamudaratkan aku. Fatadhurruni, maka bisa memudaratkan kalian akan aku. Maka selagi akan memudaratkan kalian akan aku, kada, jar Tuhan. Kalu ai kita dengan kita maksiat, Tuhan rugi karena maulah kita. Tuhan rugi karena berkurang urang nang taat kepadanya. Tuhan rugi karena berkurang urang nang memuji, sujud kepadanya. Kadada, ndak. Tuhan kada berhajat lawan kita. Jadi kita maksiat, kita taat, kadada pengaruhnya sagan Tuhan. Walan tablughu naf'i, kada, dan tidak akan mencapai kalian naf'i, akan memberi manfaat bagiku. Fatanfa'uni, maka selagi memberi manfaat kalian akan aku. Kada, jar Tuhan, kada sampai nitu, kada kawa nitu. Kita taat, Tuhan bertambah mulia, kada. Kita ibadat, Tuhan bertambah kebesarannya, keagungannya, kada. Kadada manfaat nang kembali kepada Allah dari ibadah dan taat kita. Ya ibadi, hai hamba-hambaku, lau anna awwalakum wa akhirakum, jikalau bahwa urang nang awal dari kalian, wa akhirakum, dan yang terakhir dari kalian, wa insakum, dan bangsa manusia dari kalian, wa jinnakum, dan bangsa jin dari kalian, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin, adalah mereka itu atas sepaling takwa hati seorang laki-laki, minkum, dari kalian. Siapa nang paling takwa? Rasulullah sudah. Tu kadada lagi nang lebih takwa dari Rasulullah, kadada nang lebih mulia daripada Rasulullah, kadada nang lebih paibadat dari Rasulullah, kadada nang lebih apa, melakukan taat daripada Rasulullah. Rasulullah tu di atas barataan makhluk, ibadahnya, taatnya, takwanya. Ayo. Nah, seandainya seluruh makhluk itu nah atas sepaling takwa seseorang, dalam hal ini Rasulullah misalnya, semuaan makhluk nang kaya Rasulullah takwanya, semuaan makhluk nang kaya Rasulullah ahli ibadatnya. Ma zada dzalika fi mulki syai'a, tidak menambah yang demikian itu pada kerajaanku syai'an, sedikit jua pun. Kada menambah aku mulia, jar Tuhan. Kada menambah aku, kada menambah kebesaranku, kada menambah keagunganku. Karena sebelum adanya makhluk, Allah sudah mulia. Sebelum adanya makhluk, Allah sudah teramat mulia. Jadi dengan adanya makhluk bukan menambah kemuliaan Allah, kada. Jadi di sini napa pelajaran? Sakira kita jangan baingkut lawan amal ibadat. Sehingga kalau kita tapandang amal ibadat kita, merasa diri kita nang banyak baibadat, banyak taat, banyak baik, berbuat baik, Nah, lalu kita merasa apa? Merasa ujub, di situ merasa bangga lawan diri. Akhirnya jadi orang sombong. Sombong itu orang yang dibenci Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita beribadat sedikit, sombong, sombong pulang lah. Ibadah sedikit, sombong. Sementara iblis ibadah banyak, sombong, dilaknat Tuhan. Iblis beribadat di langit banyak banar, puluhan ribu tahun, sombong iblis, dilaknat Tuhan. Kita ibadah sedikit, sombong, ayo. Ayo. Iblis di surga, iblis dalam surga sombong, diusir Tuhan. Kita nang di luar surga sombong, baharap masuk surga lah. Ya ibadi, hai hamba-hambaku, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, jikalau bahwa orang yang awal dari kalian dan yang akhir dari kalian, dan bangsa manusia dari kalian, bangsa jin dari kalian, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, adalah mereka itu atas sepaling fasik, sepaling durjana hati seorang laki-laki dari kalian. Fir'aun misalnya, atau Namrud nang ngaku Tuhan kan, barataan makhluk, barataan makhluk ingkar lawan Tuhan seperti ingkarnya Fir'aun, bahkan mengaku jadi Tuhan masing-masing makhluk misalnya. Itu apakah rugi Tuhan? Apakah berpengaruh lawan Tuhan? Nah, ujar Tuhan, ma naqasa dzalik min mulki syai'a, tidak mengurangi yang demikian itu dari kerajaanku sedikit jua pun. Kadada mengurangi kemuliaanku, jar Tuhan, kadada nitu. Ya ibadi, hai. Jadi di sini pelajarannya apa? Sakira orang-orang nang banyak maksiat, banyak dosa, banyak melakukan perbuatan salah, jangan putus asa dari rahmat Tuhan. Karena maksiat kita itu kadada pengaruhnya lawan Tuhan. Nah, maksiat kita kada pengaruh, dosa-dosa kita kada berpengaruh lawan Tuhan. Kadada pengaruhnya. Jadi dalam ilmu tauhid dikatakan seandainya orang tuh, seandainya orang melakukan maksiat, kafir pulang misalnya, Allah hendak masukakan ke surga, terserah Tuhan ai. Orang tuh taat, Allah masukkan ke neraka, kada apa-apa ai Tuhan. Karena taatnya si hamba atau maksiatnya seorang hamba itu kadada pengaruh lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalaupun orang taat itu masuk surga karena semata-mata anugerahnya, karunianya. Orang nang maksiat masuk neraka semata-mata keadilannya. Ya ibadi, hai hamba-hambaku, lau anna awwalakum, jikalau bahwasanya yang awal dari kalian, wa akhirakum, dan yang akhir dari kalian, wa insakum, bangsa manusia dari kalian, wa jinnakum, dan bangsa jin dari kalian. Kalian tuh ya hamba-hamba tadi. Qamu, berdiri mereka, fi sa'idin wahidin, pada lapangan yang satu, pada satu tanah lapang. Fasa'aluni, maka meminta mereka akan aku. Fa'ataitu, maka aku beri, kulla insanin, tiap-tiap orang, minhum, dari mereka, mas'alatahu, permintaannya. Barataan makhluk mulai awal dicipta sampai berakhirnya alam semesta, baik dari bangsa jin, bangsa manusia, meminta lawan Tuhan, diberi Tuhan barataan napa nang diminta nitu, napa nang dimintanya, baik nang terucap atau nang terhayal, terbayang di hati, beri Tuhan barataan setiap orang. Nah, asing-asingnya lagi nang meminta, mahayal pulang, membayangkan lawan hati nang kada taucap, tapi tabayang di hati, diberi jua. Nah, seandainya samuaan nang kaya itu bakumpul di satu tanah lapang, minta lawan Tuhan, diberi napa nang diminta, ma naqasa dzalik mimma indi. Tidaklah berkurang yang demikian itu. Ma naqasa, tidaklah mengurangi, dzalik, yang demikian itu, nang aku memberi berataan deh, mimma indi, dari sesuatu nang ada di sisiku. Kada mangurangi napa nang ada di sisi Allah. Kada mangurangi napa nang ada di perbendaharaan anugerah Allah. Kadada. Illa, kecuali, kama yanqusul mikhyatu, sebagaimana manguranginya jarum, idza udkhilal bahra, apabila dimasukkan itu jarum ke laut. Banyu laut samudra nang luas. Culup jarum ka laut nitu, betul angkat. Adalah bakurang? Betakun pang. Jarum itu adalah mengurangi banyu nang di laut nitu? Jarum nitu adalah mengurangi banyu nang taumpat, nang tajarikit di jarum tuh gugur ka laut pulang kalo? Gugur ka laut pulang. Kadada mangurangi artinya. Tuh daripada haja istilahnya tuh kadada bakurang sama sekali. Itu. Kecuali sebagaimana jarum dimasukakan ke laut, diangkat, nitu haja nang sekadar ibarat kurang banyu laut, tapi nang manjarikit di jarum nitu nah gugur ka banyu pulang, ka laut pulang nitu. Ya ibadi, hai hamba-hambaku, innama hiya a'malukum, hanya saja dia amal perbuatan kalian, uhsiha, yang aku hitung akan itu amal, lakum, bagi kalian. Tsumma uwaffikum iyyaha, kemudian aku bayar, aku balas kalian, iyyaha, akan itu amal. Bayar kuntan, bayar tunai. Bila sudah di akhirat kena kuntan Tuhan mambayari. Itu darul jaza pang akhirat tuh. Adapun nang di dunia ini, ini barakatnya aja, berkah amaliyahnya aja. Bila urang tuh baamal ikhlas karena Allah, balasan amal tuh di akhirat. Adapun di dunia tuh barakat amalnya aja. Urang baamal surah Waqiah karena suruhan Allah. Balasan Waqiah tuh di akhirat nitu. Adapun di dunia, nya sugih karena maamalkan Waqiah tuh berkah surah Waqiah aja, berkahnya. Barakatnya, barakat tuh lain, balasan lain. Berkahnya. Faman wajada khairan falyahmadillah. Barang siapa mendapati akan kebaikan, falyahmadillah, hendaklah dia memuji akan Allah. Nang maanugerahi inya kawa taat, kawa baibadat. Han, sakira jangan jatuh kepada ujub, apalagi sombong. Wa man wajada ghaira dzalik, barang siapa memperdapati selain yang demikian itu, mun kada baik pang, fala yalumanna illa nafsah, maka janganlah dia mencela, fala yalumanna, janganlah dia mencela, illa nafsah, kecuali dirinya. Jangan menyalahkan siapa-siapa, kecuali salahkan diri saurang nang kada mau maasi lawan Allah, nang kada mau kembali lawan Allah. Nah, nitu. Ini Allah melajari kita adab lah, melajari adab Allah Ta'ala. Bila kita manggawi kebaikan, jangan dipandang kebaikan itu timbul dari diri kita. Pandang kebaikan itu dari Allah, anugerah Allah, taufik hidayah nang datang dari Allah. Lalu nang dipuji Allah, nang dipuji Allah. Nah, bila kita tagawi maksiat, tagawi dosa, nisbahkan ka diri saurang. Jangan dipandang Allah. Ini Allah ni pang memberi aku anu, memberi aku napa artinya pikiran sakira aku manggawi maksiat. Allah ni pang mahandaki aku untuk manggawi maksiat. Nah, itu urang nang sudah melakukan dosa, imbahnya pulang urang nang kada beradab dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dubul nitu urang, dubulnya sudah gawi dosa, hanyar kada beadab pulang lawan Allah. Rawahu Muslim wa Turmudi wa Ibnu Majah. Habis nang tujuh hadis ta. Wa qad khatamnal kitaba, sungguh telah kami sudahi, kami tamatkan akan ini kitab. Bihadzihil ahaditsi, dengan ini hadis-hadis. Min haditsi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kama ftatahnahu, sebagaimana kami memulai akan kitab Nasaihud Diniyah ini, bisyai'in, dengan sesuatu, minha, daripada ahadis jua. Awal ini kitab dimulai dengan menyebutkan beberapa hadis, dan penutup kitab ini pun dengan beberapa hadis. Di sini disebut tujuh hadis. Tabarrukan wa tayammunan, mengambil berkah, bikalami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang jelas mengandung nur, mengandung cahaya. Wa narju bidzalik, kami berharap dengan yang demikian itu, awal kitab dimulai dengan menyebutkan beberapa hadis, penutup kitab disudahi dengan beberapa hadis. Kami berharap dengan itu, ayyaj'alallahu, bahwa menjadikan Allah, al-kalamal mu'allafa, akan ucapan yang disusun, ucapan yang dikarang, baina dzalik, antara itu hadis-hadis, maqbulan ladaih, diterima di sisi Allah. Pamulaannya hadis, paampihannya hadis. Nang kalam-kalam kami pang, kalam nang susunan kami di antara nang di sakitapan nang ini, mudahan diterima Tuhan jua. Karena pamulaannya hadis Nabi, paampihannya hadis Nabi. Wa muqarriban, dan mendekatkan, ila ridhahu, kepada ridha Tuhan. Wa fi sabili ta'atihi wa qurbihi, dan pada jalan mentaati Tuhan, wa qurbihi, dan mendekat lawan Tuhan. Wa ayyaghfira lana, mudahan Allah maampuni bagi kita berataan. Nah, ini doa, artinya urang bahari itu nang dicari itu betamat kitab. Nang paribasanya kada umpat mulai awal. Bahkan urang bahari itu baca kitab tu nang kada beartian, baca tarus sabulan tamat, sabulan tamat ada kitab. Karena doa-doa para pengarang kitab nang wali-wali besar, apalagi ini kan Imam Abdullah Al-Haddad, wali kutub, 60 tahun jadi wali kutub. Sidin mendoakan kita nah. Wa ayyaghfira lana, mudahan Allah maampuni bagi kita berataan. Wa yatajawaza anna, mudahan Allah memaapi dari kita berataan. Ma waqa'a, sesuatu yang jatuh, fihi, pada itu sesuatu, min khata'in, daripada tersalah, au takhlitin, atau campuran. Campuran apa? Campuran yang merusak daripada amal kita, seperti kita taat tapi dapatnya takhlit, campuran ujub, campuran sumbung, campuran ria, jadi rusak amal kita. Nah, wa ma dakhalnahu, dan sesuatu yang kita masukkan pada itu sesuatu, min riyain, daripada ria, au tasannu'in, atau berpura-pura, linnasi, bagi manusia, bapura-pura alim, bapura-pura baik, bapura-pura saleh, bapura-pura jadi wali, au mubahatin, atau berbangga, au i'jabin, atau ujub. Wa nastaghfirullaha min jami'i dzalik, kita minta ampun akan Allah dari barataan nang demikian itu. Wa min sairidz dzunub, dan dari sekalian dosa. Wa natubu, dan kita bertaubat, ilaihi, kepada Allah, minha, daripada dzunub, daripada dosa-dosa. Wa may yaghfirudz dzunuba illallahu, dan tidak ada Man itu bimakna nafi. Wa man yaghfirudz dzunuba, tidak ada yang maampuni akan dosa, illallahu, kecuali Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wahai Tuhan kami, taqabbal, terimalah, minna, dari kami, innaka antas samiul alim, sesungguhnya Engkau as-sami', maha mendengar, al-alim, lagi maha mengetahui. Wa tub alaina, terimalah tobat atas kami. Innaka antat tawwabur rahim, sesungguhnya Engkau maha menerima tobat, ar-rahim, lagi maha penyayang. Rabbana, wahai Tuhan kami, la tu'akhidna, janganlah Engkau siksa kami, in nasina, jika kami lupa, au akhtana, atau tersalah. Rabbana wala tahmil alaina, wahai Tuhan kami, wala tahmil, janganlah Engkau tanggungkan, alaina, atas kami, isran, akan beban yang berat, kama hammaltahu alal ladzina min qablina, sebagaimana Engkau tanggungkan itu beban yang berat, alal ladzina min qablina, atas orang-orang sebelum kami. Nang kisah nang syariat nabi terdahulu itu berat banar. Urang tuh murtad, handak masuk Islam pulang, kada cukup syahadat, mesti dibunuh, dipancung, dipanggal gulu. Urang tuh kana najis baju, kada kawa bila kada kawa sekadar dibasuh, mesti ditatak. Mesti ditatak bajunya. Ayo. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wahai Tuhan kami, jangan Engkau sandangkan akan kami ma, sesuatu, la taqata, nang tidak ada kemampuan, lana, bagi kami, bihi, dengan sesuatu itu. Jadi ini jangan Engkau sandangkan, baik berupa ujian, disandangakan ujian lawan kita yang kita kada sanggup. Ini doa dia hebat nih. Jadi kalau kita maamalakan nang ini, kita dapat ujian nang apakah? Berarti di dalam ilmu Tuhan, kita ini sanggup menyandang. Garing nang apakah? Amun kita maamalakan Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, kita sanggup menyandang. Jadi sebenarnya apa-apa nang terjadi lawan kita ni merupakan apa, kenyataan daripada terkabulnya doa-doa kita. Oh, kenapa aku kada sugih? Ai, Tuhan tahu bila ikam sugih, jar Tuhan, ikam kada cagaran lagi menuntut ilmu, kada cagaran lagi ikam baibadat, kada cagaran lagi taat. Beri tu, julungi sugih harta 10 miliar, 100 miliar. Kada sanggup menyandang lagi untuk saat nang ini, kada sanggup. Cagaran ampih mengaji, cagaran ampih pesantren. Nah, itu. Kanapa muhaku pas-pasan? Beceramin, kanapa aku muha kada bungas? Kenapa muha kada bungas? Tuhan tahu amun kaya kita-kita nih diberi Tuhan rupa nang bungas, nang kaya Aliando, wah, misalnya, atau kaya siapa, iyalah. Nah, Tuhan tahu ikam kada cagaran jadi penuntut ilmu, ikam cagaran jadi artis nang maudaki binian aja gawian kena. Nah, Tuhan sayang itu. Kalau misalnya beceramin, mah cakanya aku nih bungas, nyaman aku jadi artis. Nah, maginnya ai lalai lawan Tuhan. Wa'fu anna, maapi dari kami. Waghfir lana, ampuni wahai Tuhan. Lana, sagan kami. Warhamna, sayangi ulihmu wahai Tuhan akan kami. Anta maulana, Engkaulah yang maurus kami. Jadi ngaran maulana tu nang maurusi tu, nah, itu. Fansurna alal qaumil kafirin. Tolongi, wahai Tuhan, akan kami, alal qaumil kafirin, atas kaum yang kafir. La ilaha illa anta, tidak ada Tuhan kecuali Engkau, subhanak, maha suci Engkau. Allahumma, ya Allah, inni astaghfiruka li dzambi, sesungguhnya aku minta ampun aku akan Engkau bagi dosaku, was'aluka rahmataka, aku meminta akan Engkau rahmatmu. Allahumma zidni ilma, ya Allah, zid, tambahi olehmu, ni akan aku, ilman, akan ilmu. Wala tuzigh qalbi, jangan Engkau sesatkan hatiku. Wala tuzigh, jangan Engkau sesatkan qalbi, akan hatiku. Ba'da idh hadaitani, sesudah ketika Engkau telah memberi petunjuk akan aku. Mun sudah dapat petunjuk nih, jangan disesatakan lagi, Tuhan ai. Sudah diberi petunjuk Tuhan untuk menuntut ilmu. Soalnya timbul hati ubah, handak ampih menuntut ilmu, handak kawin aja sudah. Nah. Wahabli, berikan bagiku, min ladunka, dari hadratmu, dari sisimu, rahmatan, akan rahmat, innaka, sesungguhnya Engkau, antal wahhab, yang maha memberi. Al-Wahhab, yang maha memberi. Jadi Wahhab tu artinya maha memberi. Jadi cara maamalakan ya Wahhab tu ada dua nang ijazah guru. Bisa habis sembahyang ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab 300 kali sambil meminta nang apa ikam. Ikam bila rutin ya Wahhab nitu, maamalakan nang apa ikam handak jadi, bujuran nah. Handak bisi motor, hadangi ha kaina ada. 300 kali itu. Kalau guru di Gampa tu sidin mulai bujang sidin maamalakan tu, mulai sidin pesantren maamalakan. Nah, mulai sidin pesantren maamalakan. Akhirnya napa wahini, wahini napa? Sidin tu begeritik aja dia, nah, ini ada lawas ada tu nang maatari. Sidin jadi mamander sidin nih. Jadi ada HP terbaru ini nih, iPhone ini misalnya. Datang tuh orang maatari. Ada sih mamander, ada produk terbaru anu Honda napa kah? Ada lawas orang maatari. Kada seikung, sekali berdua maatari akan memberi. Ya Wahhab, ya Wahhab, 300 kali saban habis sembahyang. Ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Tulisannya ini nih, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Jangan ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Apa? Ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Huruf-huruf tu dibubujurakan membaca, jangan nang. Ini nah, ya Wahhab, baca ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Man. Atau bisa jua maamalakan ya Wahhab itu ijazah guru jua, guru di Gampa jua. Lawan guru Wahhab beri apa ijazahnya habis sembahyang apa sujud terakhir di sembahyang duha. Kita misalnya sembahyang duha dua rakaat kah, ampat rakaat kah, anam rakaat kah, dalapan rakaat kah, sujud terakhir baca ya Wahhab 14 kali. Nah, ini 14 kali. Tapi sembahyang duha dahulu. Nah, nang, jadi sujud terakhirnya itu baca ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Nah, minta napa kah lagi ikam lawan Tuhan? Tuhan nang maha memberi. Maka urangnya dasar sugih. Urangnya pulang katuju diinta. Urangnya pemurah, urangnya kada pamalar. Nah, ikam pesantren ni pulang am. Ikam amalakan duha, Baca ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Ya Allah, ulun minta ilmu nang bermanfaat. Ya Allah, ulun minta sugih dunia akhirat. Ya Allah, ulun minta banyak bini misalnya. Kabul, tapi di akhirat haja jar Tuhan. Nah, amun di akhirat tu bini banyak berapa? 11.100. Nah. Sanggup lah jar. Ai, urang surga tu kawa mamacah awak berapa ribu kahandak. Nah. Tammal kitabu bihamdillahi, telah tamat ini kitab bihamdillahi. Jadi itu tadilah ya Wahhab tadi amalan ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Handak nang apa haja ikam, handak nang apa haja. Mun aku pribadi, aku ya Wahhab tu bahari tu maamalakan jua waktu pesantren ya Wahhab nang 300 kali tu. Nah, aduh ini karena kebanyakan anu, kebanyakan nang di anu, bahanu inilah nang datang, urang datang lah apalah. Nah, jadi aku ini ya Wahhab nang 14 kali tapi sembahyang duha. Nah, sembahyang duha. Jadi sembahyang duha, nah sujud terakhir sembahyang duha baca ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab 14 kali. Wahab li ya Wahhab ilman wa hikmah, wa li rizqi ya Razzaq kulli musahila, wa bil khair ya Fattah faftah liyal huda, wa bil ilmi kun ya Alim mufaddila. Nah, itu ijazah Guru Munawar. Wahab li ya Wahhab, berilah bagiku ya Wahhab, hai Tuhan nang Maha Memberi, ilman wa hikmah, ilmu nang diusahai, wa hikmah, dan ilmu nang kada diusahai, ilmu laduni ngarannya. Wali rizki ya Razzaq kulli musahila. Dan untuk urusan rajaki, wahai Tuhan nang Maha, nang bangaran Razzaq, kun li musahila, jadilah engkau bagiku musahila, memudahakan. Nyaman rajaki, kada uyuh, kada lapah, datang urang menjulungi. Handak mahatapi masjid, handak maulah, memasang pelapon masjid, ada urang menjulungi han. Handak mamaraslin, ada. Handak nukar mutur, ada urang julungi. Kulli musahila. Mudahakan. Wabil khair ya Fattah faftah liyal huda. Dan dengan kebaikan, hai Tuhan yang Maha Membuka, bukakan bagiku untuk kebaikan tadi al-huda, petunjuk. Wabil ilmi kun ya Alim mufaddila. Dan dengan urusan ilmu pang, jadilah engkau wahai Tuhan nang bangaran Alim, mufaddila, menganugerahi. Gitu. Ya Wahhab, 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 ya Wahhab. Wahab li ya Wahhab ilman wa hikmah. Wali rizqi ya Razzaq kulli musahila. Wabil khair ya Fattah faftah liyal huda. Wabil ilmi kun ya Alim mufaddila. Kena tulis kena di papan tulis. Nah, boleh handak. Mulai baisukan tadi sudah ikam nang kupadahi ini apa nang kuamalakan nih bujuran. Nah, nang salawat damir amalanku nih tuh. Allahumma sholli alaih, Allahumma sholli alaih, Allahumma sholli alaih. 100 hajat kabul. 70 hajat di dunia, 70 hajat di akhirat, 30 hajat di dunia. Kita ni amun sawat sakit hidup di dunia ni, kita jua nang kada hakun baparak lawan Tuhan. Tuhan tu maha segala-galanya sudah lawan kita ni. Apa? Sugih ada lawan Tuhan, kesempurnaan ada lawan Tuhan, pemurah ada lawan Tuhan, kasih sayang ada lawan Tuhan, kelembutan ada lawan Tuhan. Sakit hiduplah kita hambanya, maka kita ni hamba Tuhan. Berarti salah siapa? Salah siapa? Fala yalumanna illa nafsak. Jangan engkau salahkan kecuali diri engkau jua. Dan dasar berasa amaliyah tu bila kita istiqamah maamalakan sekian tahun maamalakan, dasar berasa, berasa. Tammal kitabu bihamdillah, telah sempurna ini kitab dengan memuji Allah, wa aunihi, pertolongan Allah, wa husni taufiqihi, dan bagus taufik dari Allah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza, segala puji bagi Allah yang telah memberi petunjuk akan kita untuk ini, ini mengarang kitab. Wa ma kunna linahtadiya, tidaklah kita linahtadiya mendapat petunjuk kita, laula an hadanallahu, jikalau tidak memberi petunjuk akan kita oleh Allah. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haq, sungguh telah datang utusan Tuhan kita dengan kebenaran, ya Rasulullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wasalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nah, wa kanal faraghu adalah selesai min imlaihi daripada membacakan ini kitab. Jadi sidin membacakan kitab tu, nah sidin manuturakan, nah murid mencatat, nah murid menulis. Imla tu membaca nah. Jadi murid menulis. Imam Abdullah Al-Haddad tu dalam manakib sidin, sidin tu buta. Buta sidin, buta. Buta karena penyakit cacar. Karena penyakit cacar umur 4 tahun sidin kehilangan penglihatan zahir sidin. Lalu datang ai, jadi ulih nang mama dibawa ai ka kubah Imam Abdullah Al-Idrus. Tawajuh nang mama ka Imam Abdullah Al-Idrus, nah, tawasul dengan kekuatan tawajuh nang kuitan nini, kaluar Imam Abdullah Al-Idrus dari kubur. Kaluar baikung, nah. Lalu jar Imam Abdullah Al-Idrus, "Ikam tanang haja, anak ikam ni walaupun buta mata zahirnya, tapi dia diberi Allah ketajaman mata hati. Dan inya akan mewaris ilmuku, halku," ujar Imam Abdullah Al-Idrus. Jadi sebagaimana Imam Abdullah Al-Idrus itu wali kutub, maka Imam Abdullah Al-Haddad pun diberi Allah makam wali kutub jua. Nah. Wa kanal faragh min imlaihi yaumal ahad, adalah selesai daripada mengimlakan ini kitab hari Ahad. Nah, hari Ahad pas, yalah, ini malam Senin ya kalo. Atsani wal isyrin, hidup 22 min syahri Sya'bana al-mubaraki, daripada bulan Sya'ban yang diberkahi, sanata tis'in wa thamanin ba'dal alfi, pada tahun 1089. Sanata tis'in wa thamanin ba'dal alfi, tahun 1089. Min hijratihi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nah, alhamdulillah tamat kitab ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi ini kertas yang dibagikan ini sanad ijazah, ibaratnya tuh mata rantai kita yang tersambung sehingga kepada Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Artinya dengan ini sanad sahlah artinya ketersambungan kita kepada Imamul Haddad. Jadi ada orang dahulu itu, orang ni murid Imam Haddad. Orangnya kada pintar. Paribasanya bungul lah. Kada pendapatan belajar. Tapi inya cinta Imam Haddad. Oh, luar biasa cintanya kepada Imam Al-Haddad. Lalu murid Imam Haddad nang bungul nini, nang kada pintar, nang kada dapat napa-napa nini. Tapi dia modal cinta kepada Imam Haddad. Meninggal. Meninggal. Nah, jadi ketika si meninggal ini, ketika si murid nang sangat cinta kepada Imam Haddad ini meninggal, kan ditarim toh. Jadi ada orang-orang kasyaf melihat keadaan si murid tadi nang meninggal nih, orang kasyaf. Di Tarim tuh kakanakan aja kasyaf. Kakanakan aja banyak nang kasyaf Tarim tuh, apalagi nang orang habib-habib nang sepuh-sepuh nih tuh. Kan. Jadi meninggal dilihat oleh orang kasyaf. Ketika itu datang Munkar Nakir kepada si orang tadi. Lalu ditanya oleh Munkar Nakir, "Man rabbuka?" Mendangar suara Munkar Nakir nang kaya guntur, kaya patir nini, hilang panjanak. Kada ingat lagi inya di napa-napa. Kada ingat lagi. Bahkan ngaran Tuhan aja kada ingat lagi inya. Ngaran Nabi kada ingat lagi jua. Cuma sabuting nang diingatnya, guru nang sangat dicintainya, Imamul Haddad. Jadi ketika ditakuni malaikat, "Man rabbuka?" Inya kada ingat lagi, nang lain-lain jawabannya kada lagi. Cuma inya ingat, "Guruku Imamul Haddad." "Wa man nabiyuka?" Kada ingat jua inya napa jawabannya. Cuma inya ingat, "Guruku Imamul Haddad." Ditakuni, "Wa ma dinuka?" Apa agamamu? Kada ingat jua inya. Cuma inya ingat napa? "Guruku Imamul Haddad." "Wa ma qiblatuka?" Apa kiblatmu? Kada ingat jua, Ka'bah kada jua inya, kada ingat lagi tu pang. Hilang panjanak. Nah. Cuma inya ingat, "Guruku Imamul Haddad." Nah. Karena keterikatan batinnya sangat kuat dengan Imamul Haddad. Maka ketika orang tu handak memukul, ketika orang tu handak dipukul oleh Munkar Nakir, maka tiba-tiba datanglah Imamul Haddad di samping orang tersebut, memberikan syafaat, menjawabakan dari pertanyaan Munkar Nakir tadi. Akhirnya orang tu selamat dengan syafaat Imamul Haddad. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi dengan ini sanad, mudah-mudahan kita termasuk golongan daripada muridnya Imamul Haddad. Karena kita mengambil daripada murid sidin, murid sidin, murid sidin, murid sidin. Isnadi ilal Imamil Haddad, sanadku kepada Imamul Haddad. Arwi, aku riwayatkan. Jami'a ma, barataan sesuatu, lil Imamil Haddad, bagi Imam Haddad, baik kitab Nasaihud Diniyah ini, atau Risalah Muawanah, atau Ratibul Haddad, atau Wirdun Latif. Nah, Wirdun Latif tu baik diamalakan tuh. Ujar Guru Sekumpul, Wirdun Latif tu bila maamalakan, seakan-akan dia maamalakan barataan amaliyah zikir nang datang dari Rasulullah pagi dan sore. Jadi ratib, ratib tu ratib lawan wirid, wirdun lasib, wirdun lasib lawan ratib ya. Ratib Haddad. Pada sama dikarang Imam Haddad. Nah, kalau ratib itu susunan amaliyah itu campuran. Ada dari hadis, ada Qur'annya, ada dari hadis Nabi, ada dari ilham sidin. Si wali ini dapat ilham dari Allah, lalu manyusun wiritan-wiritan apa amaliyah-amaliyah seperti yang apa, ya Aliyu ya Kabir, ya Alimu ya Qadir, ya Sami'u ya Basir, ya Latif ya Khabir. Nah, itu susunan itu diambil daripada Asmaul Husna nang disusun oleh Imamul Haddad berdasarkan ilham dari Allah kepada sidin. Nah, amun wirid, wirdun latif misalnya. Nah, wirid itu tu samuaan datang dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mulai awal sampai akhir daripada wirdun latif itu samuaan ada hadisnya, ada dalilnya bahwa itu memang nang datang dari Nabi seluruhnya nitu. Aku riwayatkan ini barataan apa nang bagi Imam Haddad, an syaikhina, tu kha-nya betitik, an syaikhina, daripada guru kami, an syaikhina, dari guru kami, sahibil fadilah Al-Haj Muhammad Bakhit. Bakhit ngaran sidin. Bakhit itu artinya yang beruntung. Yang beruntung. Menurut riwayat, ketika Abah sidin Tuan Guru Ahmad Mughni itu, artinya bini sidin handak melahirkan, itu Rasulullah datang menyuruh kepada nang kuitan, apabila anak engkau lahir, ngarani Muhammad Bakhit. Nah, ini dah. An syaikhihi, tertinggal tiknya aja. An syaikhihi, dari guru sidin, wa walidihi, tu ya-nya hilangakan tuh. Wa walidihi. Ulah bulat aja gin, bulat langsung. Wa walidihi, dan sekaligus walid abah sidin. An syaikhihi wa walidihi, daripada guru sidin, wa walidihi, dan sekaligus abah sidin, Al-Arif Billah Asy-Syaikh Ahmad Mughni. Asy-Syaikh Ahmad Mughni. An syaikhihi, daripada guru sidin, Al-Qutbi, wali kutub pada zamannya, As-Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi. Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi. Nah, jadi sanad kita sampai kepada wali kutub ini, Sayyid Amin Qutbi. Wali kutub. Jadi urang-urang nang mangaji ni Sayyid Amin Qutbi ni samuaan tu jadi wali berataan, asal maasi lawan sidin dan bakaramat. Karena Sayyid Amin ni wali kutub. Kuitan bakaramat, bukan hanya sekadar jadi tuan guru, bakaramat. Guru Bangil, murid Sayyid Amin Qutbi. Syekh Yasin, murid Sayyid Amin Qutbi. Sayyid Muhammad Maliki, murid Sayyid Amin Qutbi. Guru Sakumpul, Guru Sakumpul di lagi Sayyid Amin Qutbi, waktu naik haji haja di mutur pulang. Tapi nah dilimpahakan itu nah. Nah, cuma syaratnya selama mangaji anu Sayyid Amin Qutbi, selama masih mangaji, kada bulih baruku. Bila handak mangaji anu Sayyid Amin Qutbi, kada bulih baruku. Selama mangaji anu sidin. Bila handak baruku, ampih mangaji anu Sayyid Amin Qutbi, mangaji ka guru lain haja di Makkah banyak haja. Nah, Jadi ada nang melanggar, nang wani menantang nitu. Wani menantang nitu. Jadi imbah mengaji nih Sayyid Amin Qutbi, bulik ka Gadung di Makkah tu, cipus-cipus beruku. Bulik kakawanan, jangan kaitu, paguruan menangati. Ini masihnya. Tatap inya beruku, tatap mengaji nu Sayyid Amin Qutbi jua. Karena wali kutub pang. Jadi handak ai jua. Apalagi kena mun ditakuni urang kena pas bulik ke banua, ikam mengaji nu siapa? Sayyid Amin Qutbi. Wah, asa bangga. Nah, amun artinya kadada mengaji anu Sayyid Amin Qutbi, maruginya ikam kena. Jadi kada handak dipadahi kaitu. Jadi mengaji anu Sayyid Amin Qutbi. Padahal melanggar pamantang nih. Jadi bulik ke banua, bulik ke banua, dan ini urang kita nih, urang Kalsel. Urang Kalsel. Bulik ke banua. Nah, akhirnya nangapa? Urang nitu ujung-ujungnya, ujung-ujungnya jangankan ilmu-ilmu nang macam-macam, Jurumiyah, Mutammimah, Alfiyah, jangankan itu, bahkan Fatihah pun kada ingat lagi. Nah, urang katulahan tuh. Ani Sayyid Idrus bin Umar Al-Habasyi. Ani Sayyid Abdullah bin Husin bin Tahir, an akhih, dari saudaranya Sayyid Tahir bin Husin bin Tahir. Mengambil daripada Ani Sayyid Umar bin Segap, mengambil daripada Ani Sayyid Hasan, bacaannya. Itu ya-nya hilangakan. Ani Sayyid Hasan bin Abdullah Al-Haddad. Lain Husin, lain. Ani Sayyid Hasan bin Abdullah Al-Haddad. Jadi Imam Abdullah Al-Haddad ada bisi anak Hasan, itu nang jadi khalifah sidin. Jadi khalifah sidin. An walidihi. Nah, itu kembali dihilangakan ya itu, atau dibulati sama sekali. Sekira ha haja jadinya. An walidihi, daripada abah sidin, Sayyid Hasan deh, maambil daripada abah sidin, Al-Imamil Qutbi, seorang imam, Al-Qutbi, wali kutub pulang, wali kutub. Bahkan dikatakan Imam Abdullah Al-Haddad ini memegang wali kutub selama 60 tahun, 60 tahun. Nah, Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Nah, bihadzas sanadil madzkur, dengan ini sanad nang disebutkan tadi, arwi, aku riwayatkan dan aku ijazahkan, jami'a ma, barataan sesuatu, lil Imamil Haddad, bagi Imam Haddad, baik berupa amaliyah-amaliyah, ratib Haddad, wirdun latif, doa-doa, dan karangan-karangan daripada kitab Nasaihud Diniyah, Risalah Muawanah, Risalah Mudzakarah, Ad-Da'watut Tammah. Kuijazahkan ilaikum jami'a, kepada kalian barataan. Nah, jadi ila di sini tulisi ngaran masing-masing. Ila siapa? Ila Dargum misalnya. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Ada ruti lah. Nah, ada ruti batamat ni, ruti berkah tu. Mana? Habis baisa gin dibagiin nah tu. Nah, ini insya Allah bila batamat kitab lain kena, mudahan nasi kena. Nah, insya Allah. Ini memulai dulu kita. Dan insya Allah kita Mulai isuk kita membaca kitab hanyar, pagi itu Adzkar lah, Adzkar Nawawi dan kitab Busyra fi Manaqib Khadijah Al-Kubra. Al-Busyra, Manaqib Khadijah Al-Kubra. Kemudian malamnya, malam kita membaca kitab Al-Anwarul Bahiyah, Isra Mi'raj Khairil Bariyah. Nah, jadi itu malamnya habis maghrib. Insya Allah kedua bigi kitab khususnya yaitu Busyra dan Anwar Bahiyah itu kita tamatakan di bulan Rajab. Di bulan Rajab. Al-Busyra insya Allah kita usahakan tamat. Insya Allah mudah-mudahan kita tamatakan di 11 Rajab. Sekaligus kita membaca manakib Sayyidah Khadijah Kubra, batamat kitab manakib sidin Al-Busyra nitu. Mudah-mudahan kawa tuh. Nah, Anwar Bahiyah tentang Isra Mi'raj baginda Nabi kita usahakan tamat di menjelang haul, menjelang peringatan akbar dan haul, peringatan Isra Mi'raj dan haul Abah Guru Sekumpul. Jadi insya Allah selama Rajab kita hendak menamatakan dua bigi kitab, kitab Al-Busyra fi Manaqib Khadijah Al-Kubra nang kita baca saban baisukan kena, kemudian kitab Al-Anwarul Bahiyah fi Qissati Isra wa Mi'raj Khairil Bariyah nang kita baca saban malam habis maghrib, selain malam majlis, selain malam majlis. Nah, kenapa kita baca Anwar Bahiyah malam? Karena Isra Mi'raj itu terjadinya malam. Nah, jadi selama kita membaca kitab-kitab itu, para penyair-penyair baca nang berkaitan nang itu. Nah, jadi misalnya kita membaca Busyra Khadijah, nah baca syair-syair nang berkaitan Khadijah, Busyra apa, Sa'dana fid dunya misalnya, atau apa ya, apa adanya tuh, ya Wahibal Athaya atau apa, cari ha. Atau napa tuh ada jua syair hanyar Khadijah tuh, napa lain apa ngarannya, walah dibaca. Hah? Hah? Natawasa bil hubabah. Nah, ini kalau bagapakah? Nah, cari di YouTube banyak aja kira-kira. Nah, ada malam kena baca syair nang berkaitan lawan Isra Mi'raj seperti Rabbi khalaqtaha min nur, kemudian lagi Ya man yara wa la yura, apalagi, apalagi banyak nih tuh. As-subhu bada tuh ya jua kaitannya lawan Isra Mi'raj jua. Kaina bila tamat kena kita ijazahkan, insyaallah. Kita ijazahkan kita kitab itu. Jadi mudah-mudahan di Bung ini banyak kitab tamatan ya kalo. Nah,